وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan enn hadith, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kre enn lien de fraternite ant de personn. E sa, sete stratezi di Profet sallallahu alayhi wa sallam pou kre bann lien fraternel. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, bann krwayan, zot frer. Oparavan, lafraternite ti enn lextrem, dan le sans ke enn etranze, li enn frer, li enn mizilman, li enn krwayan, avek mwa, mo kre enn lien fraternel ke mem mo leritaz nou partaze. Si li mor avan, mo erit li, si mo mor avan, li erit mwa. Answit, lalwa leritaz finn vini, finn tir sa depi sa lien fraternel. Alor la, leritaz selman li ant bann relasion de san. Me sinon, lien fraternel, kan bann Mohajir finn sove depi Makka, finn fer hijra pou sov zot relizion, pou sov zot iman, zot finn retourn, zot finn vinn a Madina. Bann ki'nn sove depi Makka pou al Madina, apel zot bann Mohajirin. Bann Mohajirin, bann ki finn emigre pou lakoz d'Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, a Madina, ti ena enn group mizilman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel zot bann Ansar. Alor donk, bann Mohajir, zot finn sove, zot finn vinn a Madina, me sete bann dimoun ki ti eze finansierman, boukou parmi zot ti bann dimoun ris, me kan zot finn trouv zot dan enn sitiasion kot zot finn bizin sove pou sov zot lavi, zot pa'nn kapav pran nanye, zot inn deles tou zot rises pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot finn ariv a Madina, alor zot finn ariv selman avek vetman ki ena lor zot. Apar sa, pena nanye. Parski zot finn sove an sekre, san preparasion. Dan Madina, finn ena bann mizilman ki ti pre pou akeyir zot. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inspire par Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn klervwayans, enn klervwayans, li trouv kiksoz, li ena lexperyans, li konn ki vedir stratezi, li kone ke pa kapav dan enn pep, dan enn kominote, ena de kategori de personn, ris avek enn gap avek pov. Bizin ena sa lien ki fer enn balans ant le ris e le pov. Le ris, li bizin soutenir bann pov. E bann pov bizin montre gratitid e osi fer zefor pou sorti dan lapovrete. Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn ariv a Madina, li finn fer al-ikha, lafraternite ant mizilman. E sa evennman la finn anrezistre dan Koran, dan Soura Hashr. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa dan Soura Hashr. Allah subhanahu wa ta'ala finn explik sa lien, sa merit de bann Mohajirin e bann Ansar dan Soura Hashr. Alor, enn de bann personn ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn kre lien de fraternite ant de personn, Salman al-Farsi e Abu Darda radiyallahu anhuma. Salman al-Farsi, kouma so nom dir, li pa ti enn Arab, li ti enn Pers. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn fer enn lien de fraternite ant Salman al-Farsi e Abu Darda. Zot frer an Islam. Relasion la, li pa parey kouma tou bann krwayan normal. Ena enn relasion partikilie ant le de. Alor, Salman al-Farsi finn al rann vizit so frer an Islam, Abu Darda, radiyallahu anh. Me kan inn ariv kot Abu Darda, radiyallahu anh, Li finn trouv so madam, lafam de Abu Darda, dan enn sitiasion neglize. Kan get li, trouv enn madam neglize. Trouv li, koumadir, li koumadir enn servant. Alor, li demann madam la, ki vedir finn ena kominikasion ant de dimoun, misie, madam, etranze, eski gagn drwa koze? Gagn drwa koze, gagn drwa kominike, me selman dan kad, pou nou pa tom dan lextrem ki enn relizion invante, ki non, pa gagn drwa koze, pa gagn drwa ena kominikasion, bizin res ranferme dan enn lakaz. Non, relizion islam, li ti pa ti koumsa. Tou dan kad selman. Alor, li koz avek enn madam ki pa mahram avek li. Alor, li demann li, parski li konserne, enn ser an islam sa. Dir li, kouma to trouv twa dan enn sitiasion parey? Kifer to leta koumsa? Li dir, be mo misie Abu Darda, radiyallahu anh, li enn dimoun ki li finn detas li avek dounia, li lav lame ar dounia. Nou tande sa bann dialog la, non, mo lav lame ar dounia. Alor, li lav lame ar dounia, an realite, ki li pe rod dir, li lav lame ek so bann responsabilite, so bann devwar. Ki vedir, nou insan, nou ena bann devwar, nou ena bann lobligasion. Boukou lobligasion nou ena, kouma nou pou tande dan sa hadis. Me misie la, li, li pe pans zis Allah. Lematin e swar, li koz zis Allah. Li fer zis ibadat Allah. Alor donk, li negliz mwa, parski li, li pe pans paradi. Alor Abu Darda, Salman Al-Farsi radiyallahu anh, finn vini kom invite kot Abu Darda, drwa invite dan Lislam. E dan hadis Bukhari, drwa enn invite, enn dimoun ki enn mehman, enn invite, sirtou sorti aletranze, inn vinn kot ou. Inn vini e ou sipoze akeyir li. Dan adab mizilman, li obligatwar lor ou 3 zour ou pran so responsabilite. 3 zour. Ou pa dir li, vini, kan li vini devan ou, ou riy ar li, "Assalamu alaikum", apre ou dir, "Kote, mo bloke la, hein." Oubien ou pe bizin sorti la, hein. Mo ena lamor pou ale, oubien mo ena tel zafer pou ale, fini, korek, li fini get ou pou 5 minit, apre ou bliye li, non. Obligatwar an islam ke kan enn invite vinn devan ou, ou dwa li obligatwarman enn diyafa, vedir ke pran so responsabilite pandan 3 zour. Manze, bwar, tou, eberzman, et cetera, swa kot ou, swa, vedir, kan dapre ou kapasite. Abu Darda, Salman Al-Farsi radiyallahu anh finn rant dan lakaz. Alor, li finn abit avek Abu Darda pou sa sertenn period de tan. Inn ariv ler manze, manze vinn devan li, e Salman Al-Farsi pe dir, "Ok, nou manze, bismillah." Abu Darda dir, "Non, mo roza. Mo roza." Parski Salman Al-Farsi, li ena pli boukou konesans. Li ena matirite, li konpran Lislam. Parski li finn trouv enn kiksoz ki Abu Darda finn fer, vedir finn neglize so responsabilite vizavi so fami. Alor donk, li dir Abu Darda, "Mo pa pou manze. Mo pa pou manze, mem to roza, mo pa pou manze, tank to pa manze to osi." Sete roza nafil. Alor, alafin, Abu Darda inn oblize kas so roza nafil pou li akeyir so invite, manze, zot fini manze. Inn ariv aswar, apre Isha, Abu Darda inn koumans dir Allahu Akbar, li pe koumans debout dan namaz, pas lanwit dan ibadat. Salman Al-Farsi dir, "Asize, al dormi, al dormi." Inn al dormi. Linn releve apre kelke zer. Salman Al-Farsi dir, "Mo pa dir twa dormi, dormi." Inn re al dormi. Dernie ler kan ariv pre pou Fajar, Salman Al-Farsi dir, "Aster leve, leve." Leve, toulede inn fer Qiyamul Layl. Lerla, kan Qiyamul Layl inn fini, Salman Al-Farsi finn dir avek Abu Darda, e sa ki konsern nou la, dan sa moman la, "Inna li rabbika alayka haqq." To Rab ena enn drwa lor twa. "Wa li dayfika alayka haqq." To invite ena enn drwa lor twa. "Wa li ahlika alayka haqq." To fami ena enn drwa lor twa. "Wa li nafsika alayka haqq." E to lekor ena enn drwa lor twa. "Fa a'ti kulla dhi haqqin haqqah." Donn sakenn zot drwa. Donn Allah so drwa. Donn to fami so drwa. Donn to invite so drwa. Donn to lekor so drwa. Alor, Abu Darda, lematin, finn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski sa sete lafason ki bann sahaba ti konpran larelizion, zot kontign aprann, zot demande. verifie. Pa pran tou kitsoz larzan kontan. Sa sete relizion bann sahaba. Zot napa gob tou zafer met dan zot zorey, kan sheikh inn dir, vedir korek, wahi, Allah inn koze la. Non. Tou kitsoz, nou verifie, nou konfirme. Parol la kapav paret bon, oubien parol la mo pa pe tro sir, mo al konfirm avek selwi ki ena konesans. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Demann selwi ki ena konesans. Koran ek Sunna, si ou pena konesans. À l'époque du prophète صلى الله عليه وسلم, c'était le prophète صلى الله عليه وسلم qui était la source de tou bann konesans islam. Inn al demann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, sa atitid de Salman al-Farsi, eski li korek sa ki li pe dir mwa la? Alor le profet صلى الله عليه وسلم finn dir li, صدق سلمان, Salman finn koz vre. Enn hadis otantik ki raporte par Tirmidhi. Alor nou ki nou pe rod dir par sa, frer an islam, alor nou pe rod tir sertenn bann leson de sa hadis. Azordi, frer an islam, nou ena de lextrem ki nou pa pe kapav konverz ver, vedir le juste milieu. Nou ena lextrem dan lakominote ki li, ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Li, dunya, dunya, dunya. Sa se enn kategori de lakominote. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, selwi ki zis so problem dunya, so problem pa axirat, dan axirat li pena nanye pou li. Allah pa'nn prepar nanye pou li si so problem dunya. Zis dunya. Alor, kouma nou kone enn dimoun so problem zis dunya? Kan li, vedir, galoup deryer dunya e li pa pe respekte drwa Allah. Li pa pe respekte drwa Islam, drwa Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Kan ena, li pe tann حي على الصلاة, li pe kont larzan. Kan imam dir, السلام عليكم ورحمة الله, li ankor pe kont larzan. Savedir, pou li, axirat pena okenn valer. Li, li pe galoup deryer dunya. وما له في الآخرة من خلاق. Konpran bien, bann ki pe galoup parmi bann mizilman, ki pe fer dunya vinn zot priorite o detriman de axirat, dan axirat pena nanye de bon pou sa bann dimoun. Allah pa'nn gard nanye pou zot, parski zot problem dunya. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Soura Bani Israil, selwi parmi bann dimoun ki pe presipite pou gagn dunya, li anvi gagn dunya, li pe galoup deryer dunya. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, si anvi, si Allah anvi, sa osi dan diskresion Allah, si Allah anvi, ava donn li so dunya, parski li pe mor pou dunya la. Li pe mor pou larzan, li pe mor pou tou kitsoz, loner, popilarite, li pe mor pou dimoun koz bon lor li. Zis dunya, dunya, dunya. Lix dunya. Bann ki privilez dan dunya, popilarite dan dunya, bel nouritir dan dunya, zoli bagnol dan dunya, tou kitsoz dunya, me selman pena nanye dan axirat. Si Allah anvi donn twa, li donn twa. Me si Allah pa anvi donn twa, to pou vir lemond anba lao, to pou res mizer dan dunya, dan axirat osi. Alor donk, sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala, ki vedir ke enn dimoun, enn kalite lextrem, ki li, li pe selman dunya, o detriman de so bann lobligasion, o detriman de so ibadat, o detriman de so ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoz lor nou bann lezot lobligasion. Wi, dan dunya nou ena bann lobligasion, nou bizin travay. Nou bizin travay. Nou bizin pran kont nou fami. Nou ena responsabilite vizavi nou fami. Nou ena responsabilite vizavi nou zanfan. Nou bizin pran kont nou lasante. Nou bizin ena enn twa pou kouver nou lekor. Nou bizin ena enn marz de sekirite dan nou biznes, dan nou larzan. Wi, me selman, anmemtan, paralel, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ولا تنس نصيبك من الدنيا وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Me axirat an priorite, ki vedir, anmemtan ke to pe galoup deryer dunya, me san ki to pe renons a to bann lobligasion vizavi tomem, vizavi Allah, salat, zakat, sadaqa, siyam, hajj, tou bann kitsoz ki obligatwar lor twa, ordonn lebien, anpes lemal, Viv dan fraternite islamik, kontan pou to frer kiksoz ki to kontan pou twa. Ena boukou bann lobligasion ki Allah finn mete. Alor donk, sa se enn lextrem. Ki dimoun, lamazorite dimoun, so priyorite se dounia, mem si li bizin bliye axirat. Priyorite se dounia. Me, ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Me ena enn lot lextrem, ki li, parey kouma Abu Darda, li, so problem ibadat, ki, alhamdulillah, enn bon debi, li pe fer so sink fwa namaz, li pe respekte sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer so ibadat, li pe lir Koran, li pe fer tasbih, li rant masjid boner, azan done midi, midi edmi, li rantre 11 er edmi, alhamdulillah, ok. Namaz fini 1 er 15, li sorti 2 er, ok. Me selman, si sa, vedir, madam la pe ankor atann dan lakaz. Madam la pe atann li dan lakaz parski mank disel pou kapav met dan kari. Inn fatige atann, inn bizin dir, "Bay, bay, lor sime, ou kapav rann mwa enn servis enn kout? Al laboutik pou mwa pran enn liv disel." Si sa koumsa, oubien garson la li, li pe atann lafeksion papa la. Papa la pe fer zikar dan masjid, ziska li al bizin gagn lafeksion dan kwin sime, dan kwin lari. Alor, si sa tifi la osi parey, li ti pe anvi koz ek so papa, li ena sertin bann problem dan so lavi personel. Li rant lor Facebook, li al rod bann konsey avek bann madam ki'nn divorse sink fwa. Alor donk, sa dimoun la, li pa pe pratik din. Parey kouma Abu Darda ti mal konpran. Ki vedir sa de lextrem, se pa Islam. Enn lextrem ki ou enn mizilman, ou pe bliye axirat, enn lextrem ki ou pe galoup deryer dounia, me selman ou pe galoup deryer axirat, me selman ou pe sove avek ou responsabilite ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La rahbaniyata fid din." Pena lavi de mwann an Islam. Lavi de mwann, mo sorti kelke zour, mo res dan masjid, laba fakter ki pe bizin, vedir al fer komision pou mo madam. Sa se pa lavi Islam sa. Finalman, vwazin ki bizin gagn traka omilie lanwit, amenn nou zanfan lopital. Finalman, kan kouran koupe, fizib inn sote, dimoun lor sime ki bizin rant dan ou lakaz. Ou ki ou pe fer? Ou pe fer zikar dan masjid. Ou trouv sa Islam? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou enn din dan le zis milie. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki nou ena enn balans dan nou lavi, samem ki Salman Al-Farsi finn dir, "Inna li rabbika alayka haqq." Premierman, gete ki sipa to pe respekte drwa Allah. Enn vre mizilman, toudabor, an premie, li bizin lor so lalis ena enn tik dan sa kote la, Allah so haq. Ki Allah so haq? Haq Allah subhanahu wa ta'ala, se ke nou fer sa ki li finn dir nou fer. Bann lobligasion ki li met lor nou. Sakenn ena enn nivo lobligasion. Ena lobligasion sink fwa salat. Ena so lobligasion osi, li bizin donn zakat parski li ena larzan. Ena so lobligasion, li oblize al fer hajj parski li ena larzan, li ena lemwayin, li ena lasante. Bizin respekte haq Allah. Azordi, komie dimoun, li, vedir, li neglizan dan salat, li pa pe donn Allah so haq. Komie dimoun ena larzan, li pa pe donn zakat, oubien li pe donn mwins. Komie dimoun, hajj depi 20 an, inn fini vinn faraz lor li. Pa kone ki li pe atann. Li pe atann lamor vinn avan pou li dir, "Allah, enn ti letan ankor, to kapav donn mwa." "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Li pe atann mem. Depi 1 an, 2 an, 10 an, 15 an, hajj faraz lor li, pa interese ki fer. So leker fer mal pou li tir so larzan pou li al fer hajj. Alor azordi, frer, ou'nn trouve komie hajj inn vini? Lontan avek 100 000 roupi ou fer hajj, inn vinn 150 000, zordi inn vinn 300 000. Ou mem ki'nn met ou dan enn sitiasion parey. Aster pa ris leker, 300 000, si mwa avek mo madam, finn preske 1 milion. Non, be ou mem ki finn tarde. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn fer hajj, Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir kouma hajj vinn obligatwar lor ou, li obligatwar lor ou ki la premie okazion ki ou gagne, ou al fer hajj. Inna Allaha farada alaykumul hajja fahujju. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah inn fer hajj faraz lor twa, fer vit, al fer hajj. Alor donk, boukou dimoun ki li pa pe donn Allah so haq. Parmi Allah so haq, se ke nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Ordonn lebien, se enn hak Allah subhanahu wa ta'ala, e anpes lemal, se enn hak Allah subhanahu wa ta'ala. Parski ena boukou dimoun, le problem ki nou kapav poz nou kestion, kifer dimoun vizavi Allah, zot ena boukou lakinn vizavi Allah so drwa? Parski toudabor, frer an Islam, zot pa finn konpran kalima la ilaha illallah. Boukou dimoun dir kalima la ilaha illallah vedir zis enn fraz ki nou prononse, pena okenn Bondie exsepte Allah. La osi li pronons li mal. La osi li koz li mal. Pa exist sa, pena okenn Bondie exsepte Allah, pena okenn valer sa. Ou kapav dir pena okenn Bondie Allah pandan gramatin, ou fer zikar ziska tanto, ou pa pou rant dan Jannat avek sa fraz la. La ilaha illallah vedir ou pe temwagne ki pena okenn vre divinite ki merit ladorasion exsepte Allah. Sa se kalima la ilaha illallah. Me selman, sa fraz la, li pena bel valer si ou pa met dan so laplikasion. So laplikasion ki ete la ilaha illallah, koumsa ki ou trouv dimoun, li'nn dir kalima la ilaha illallah, me selman li pa dan masjid. Li'nn dir kalima la ilaha illallah, li trair Lislam. Li'nn dir kalima la ilaha illallah, me selman li pena nanye a fer. Non, dan okenn kiksoz Allah li pa trouv li. Kiksoz dounia li laba. Parski la ilaha illallah, ena de kiksoz ki inportan, frer an Islam, se ki ofisielman, mo bizin ofisielman rezet tou sistem, tou idol, tou sistem, tou relizion, vedir pena okenn otantisite exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Mo bizin, vedir deklar li avek mo labous. La ilaha illallah, pena okenn vre divinite exsepte Allah. Se li tousel ki merit ladorasion, ki vedir apartir azordi, mo'nn disosie mwa avek tou idol. Mo'nn disosie mwa avek tou sistem apar Islam. Mo'nn disosie mwa avek tou model apar Al-Quran. Sa se kalima la ilaha illallah. Me selman, ena enn lot kiksoz ki apel al-bara'a, al-wala, mo'nn asosie mwa avek Allah, me disosie mwa avek tou kiksoz ki kontrer a Lislam, parey kouma Allah inn dir, to anvi kone ki vedir la ilaha illallah, get soura Mumtahina. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. Ena enn model pou zot, enn model parfe pou zot dan Ibrahim, par rapor a kalima la ilaha illallah. Ibrahim alayhis salam ti ena so papa, ti ena so pep. Me selman, so papa pa'nn vinn priorite, Allah priorite. So pep pa priorite, se Allah subhanahu wa ta'ala. Premie Allah. إن إبراهيم كان أمة. Ibrahim ti enn lider, ti enn model. إذ قالوا لقومهم. Alor donk, zot finn dir, li ek Ibrahim alayhis salam, Ibrahim ek so bann konpagnon finn dir, إنا براء منكم. Nou'nn disosie nou ar zot. Le mizilman, li pa gagn drwa, vedir, vinn enn kari melanz. Li bizin res touzour otantik. Li pa kapav plizier kouler. Li pa kapav, dan lepok eleksion, li enn kouler. Konbien dahi dan lepok eleksion pou vinn kouler la? Konbien dahi pou al konte la, trwa rout? Vedir pou gagn eleksion, li konte trwa rout pou li gagn ti larzan. Konbien? Li bizin pa detin enn sel kouler, kouler Islam. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, Ibrahim ki pe dir, vedir, كفرنا بكم. Donk, nou disosie nou avek zot. Nou rebel kont zot. Ki vedir, le mizilman, li pa aksepte lezot apar Islam. Ki vedir, li tini fer avek so relizion. Li pa manz dan sink kalite bout. Li pa dan so eleksion, li sanz bor, li sanz so kouler. Dan maryaz, li sanz so kouler. Dan so lamor, li sanz so kouler. Dan so kontantman, li sanz so kouler. Dan so sagrin, li sanz so kouler. Dan so difikilte, li sanz kouler. Dan so leta, vedir ezans, li sanz so kouler. Non, li bizin res genuine dan tou, vedir so sitiasion. Sa, se le mizilman. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. Ibrahim alayhis salam, li dir avek so pep, ki ant mwa avek mo bann konpagnon ek zot, ant nou ena enn laenn inn kre. Parski kifer? Kifer nou ena enn problem ar zot? Parski zot pa pe ador Allah. Zot pa pe rekonet sa ki vre. Zot pa pe rekonet sa ki otantik, sa ki laverite, vre, linik Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, nou sitiasion pou res koumsa mem, ziska حتى تؤمنوا بالله وحده, ziska ki zot aksepte iman dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kalima la ilaha illallah, se pa enn fraz ki nou dir koumsa mem. Zis nou met li lor pavion la ilaha illallah. Nou met lor pavion la ilaha illallah. Konbien fwa inn dir, malerezman, Allah inn donn nou solision pou zere lor lemond. Islam ena tou solision pou zer lemond. Parski Lislam, ya'lu wa la yu'la alayh. Parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alayh. Islam, li dominan. Fodre pa enn lot sistem dominn Islam. Me le problem, frer an Islam, kan nou divize, kan sakenn res so kote, laplipar rezon pou res kote se dounia sa. Rod rol, li pou perdi rol si li vinn ansam. Li pou perdi sertenn lavantaz materyel si li pou vinn ansam. Li pou perdi sertenn privilez si li vinn ansam. Sa se rezon ki ou trouv lakominote li kas bout-bout. Me si nou ti ekout Allah, nou ti ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Wa'tasimu bihablillah", tini ferm avek lakord Allah, jami'an, zot tou ansam, "wa la tafarraqu". Alor donk, nou pa divize, nou ti pou for. Yadullahi ma'al jama'a, Allah so lame lor jamaat. "Wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Napa dispite ant zot, zot pou fayir e zot pou afebli. Si nou ti ekoute, zordi, se nou, se zistis, se bon vi, bon fason, bon, vedir, nou sitiasion ti pou meyer. E non-mizilman ti pou viv dan enn sitiasion pli meyer sou, vedir, parasol de Lislam. Me ozordi, nou'nn kas bout-bout. E la, ou trouv, nou pe zis, vedir, nou sinbol la ilaha illallah, se kwa? Enn pavion. Pavion la ilaha illallah. Pavion la ilaha illallah dan malprop. Pe atas avek laans enn madam, li pe danse lor pavion la ilaha illallah. Ena shirk, ena tagout, ena idol, pavion la ilaha illallah pe lev dan ler. Pe fer vilin, pavion la ilaha illallah kot parti prive, la ilaha illallah. Me si nou tou ti ansam, 1.9 miliar mizilman, avek enn popilasion ki pe montre ki zot fis de ou, avek zot pavion la ilaha illallah, nou ti pou kapav met enn mosion o nivo internasional ke wi, ou gagn drwa met ninport ki kouler pavion, ou drwa ou, ou get ou zafer, ou met ninport ki karikatir lor la, ou met ninport ki ikonn lor la, sof ke la ilaha illallah pa propriete nimero enn, pa propriete Arab sa. Sa fraz la pa propriete Arab sa, pena okenn papa so propriete sa. Pa propriete gouvernman Larabi sa. Parey kouma Liran, li met Allah, pa pou li sa. Alor bann sinbol islamik pa gagn drwa vinn monopol enn pei oubien enn group. Sinbol Islam bizin res sinbol Islam. Parski la ilaha illallah, li reflet le kontrer de sa deriv ki pe arive dan lemond. Nou pa kapav pran la ilaha illallah, nou rant dan deriv la, apre nou lev pavion la ilaha illallah. Alor donk, frer an Islam, li inportan pou, an premie, nou respe Allah so drwa. Nou respe Allah subhanahu wa ta'ala so drwa pou nou kapav konsidere kom enn vre mizilman. Nimero enn, nou bizin respe Allah subhanahu wa ta'ala so drwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din, la ilaha illallah, linisite d'Allah, lalezans pou Allah subhanahu wa ta'ala e pou larelizion, e nou disosie nou avek tou form idolatri, tou sistem ki anti-islamik, me selman nou din se enn din ekilibre, nou fek dir o depar se enn din dan le zis milie. Sa pa pou otan, vedir, permet nou donn nou kart blans pou fer sa ki nou anvi lor later vizavi bann non-mizilman. Sel relizion ki bann mizilman inn viv kom lerwa sou lotorite islamik. Pena okenn lotorite ki enn non-mizilman finn viv kom enn lerwa, finn zwir zistis, finn zwir privilez, finn zwir devlopman, finn zwir larises, eksepte sou enn lanpir islamik, enn lotorite islamik. Parski kifer? Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou mizilman, malgre ki nou disosie nou avek lidolatri, malgre ki nou disosie nou avek tou sistem, me Allah obliz nou, sinon nou al dan lanfer. Allah obliz nou pou konn azir avek non-mizilman, pou fer zistis anver zot, pou ed zot, pou donn zot enn sipor, pou swet tou lebien pou zot, pou zot dounia, pou zot lavi materyel. Alor, drwa vwazin, mem si enn non-mizilman, drwa familial, mem si enn non-mizilman, ed li finansierman, soutenir li. Ki relizion kapav donn nou sa? Me kan? Kan nou respe Islam, kan nou respe drwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna li rabbika alayka haqq, wa li ahlika alayka haqq. To fami ena enn drwa lor twa. Ki drwa to fami? Kan nou pe koz drwa fami, petet nou tou pe panse enn lakaz, madam bizin enn lakaz, madam bizin ena zoli linz. Wi, li form parti dan nou devwar dapre nou kapasite. Si nou kapav donn nou madam enn lakaz, bizin donn li enn lakaz, pou demin apre nou lamor, li pa bizin galoup partou. Enn lakaz, alhamdulillah. Li bizin ena larzan dan so posesion, parski li ena so bann depans, so drwa, li bizin ena so larzan, li bizin ena so manze, so vetman, so, vedir, sipor medikal, tousala, si ou ena lemwayin, dapre ou kapasite, ou fer li. Me drwa enn madam, ou bizin prepar li pou ki demin li ranplas ou, ou lietnan sa enn madam. Se enn lietnan pou ou, ki apre ou lamor, se li ki vey lor ou bann zanfan. Ou bizin form li. Me si li napa konn lir, li napa konn lir Koran, li napa konn lir Koran. Konbien madam konn lir Koran? Haya zot napena. Bann zom, mo pa pe koz madam, haya non. Haya zot napena, bann zom. Ki zot madam napa konn lir Koran. Me selman madam la konn tou sante. Li konn tou zoure. Li konn tou problem dimoun. Konn tou, tou zafer li kone. Tou seki ena lor internet li kone. Me selman konn kalam Allah li napa kone. Pourtan, partou pe donn leson Koran. Partou pe donn leson Koran. Me selman madam la, me ki drwa vizavi ou madam? Ki ou pe fer pou sa madam? Wi, ou finn gard li bien, ou finn gard li dan enn bwat koton. Ok, pena problem. Me de lot kote, frer an Islam e ser an Islam, ou hak sa, ser an Islam, ou hak. Pa les bann zom priv ou de ou paradi. Aprann kalam Allah, aprann lir Koran, aprann fer salat. Laplipar madam pa konn fer salat. Aprann konsernan lalwa manstriasion. Laplipar madam napa konn lalwa manstriasion. Apre nou pe dir nou anvi al Jannat. Nou pa pe donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa. Bizin donn Allah so drwa. Alor donk, ou, anver ou madam, ou bizin fer ou mie pou ki demin, ou madam, li dan ledrwa semin, li pe kapav debri so lavi antan ki enn mizilman, e osi ou donn li lexperyans, training pou demin li get ou bann zanfan. Pou demin li konn okip ou bann zanfan, li pa negliz ou bann zanfan, li pa les ou bann zanfan al dan move semin. Li bizin enn madam solid, sa se hak ki li ena lor ou, parski demin ou pou al rakont sa kot Allah ki ou finn fer pou madam. Pa selman Allah pou dir ou, eski ou'nn donn li manze, bwar, non? Wa li dayfika alayka haqq. Nou invite, zordi, vedir sa kourtwazi, sa zenerozite pe disparet dan nou kominote. Pourtan, Arab, kan ti pe vinn Moris, ti pe, vedir, ti pe emerveye, ti pe etone par, vedir, diyafa, pa kone kouma dir sa an kreol, ki nou ti konn akeyir nou bann invite, mehman, nou ti konn donn drwa mehman. Azordi, nou pe viv enn lavi pli pir ki Eropeen, sakenn pou li. Kouma ou trouv li vini dan kwin sime koumsa, se, wi, mo bliye, mo bliye si zame pou vini, kas kontour, ou fonn, ou koup ou portab, portab aret reponn. Nou bizin devlop sa dan nou, parski li form parti dan nou din. Ena, vedir relasion insan, relasion mizilman, frer, vedir okip ou bann mehman, okip ou bann fami. Li pa neseserman dimoun ki sort deor, ou ena enn fami sort dan lesid, dan lenor, inn pase, an pasan, inn pas devan ou laport, akeyir li. Konn donn li sertenn kiksoz. Parfwa ou al kot enn dimoun, ou al kot ou prop fami, li asize, li koz ar ou, koz ar li pandan 30 minit, enn gorze delo li pa'nn dir ou. Ou gagn onte, ou ti kapav, ou lagorz inn sek, e me enn gorze delo. Lontan ou kone kouma ti pe viv dan sa pei la, pena larzan, la, madam, ou mama pou kas kont ou, kriye kot vwazin, pas mwa 5, 15 roupi ar twa. Ki pou fer la? Ale galoupe al laboutik, aste enn lit Pepsi to vini. Aste enn lit Pepsi to vini. Parski mehman sa, li bizin gagn enn gorze kiksoz. Zordi, delo mem ou pa pe donn li, ki Pepsi ou pe koze? Delo mem ou pa donn li. Me ki kalite nou perdi, apre nou pe dir nou pe pratik din. Vizavi nou bann prop fami, nou pena enn kalite relasion parey. Pa'nn dir pelmel, pa touye gramatin tanto, me selman sa se enn adab. Enn dimoun inn vinn devan ou laport, mem ou pa anvi, kouma dir, fer li res gramatin ziska tanto, me omwin ou donn li enn kiksoz, petet li vinn devan laport pou enn rezon, li pe swaf, oubien li ena enn ti problem, li vinn devan laport, sa se adab Islam. Inna wa li dayfika alayka haqq, wa li nafsika alayka haqq. To lekor ena enn drwa lor twa, frer an Islam. Par lexperyans, par lexperyans, boukou mankman dan nou ibadat, vedir ki nou pa leve fajar, nou pena rannman dan nou ibadat, nou gagn somey, kouma nou trap Koran, nou koumans baye, kouma nou anvi koz sounnat, nou koumans, vedir, lekor koumans fer mal, se ke nou pena enn disiplinn dan nou lavi. Nou bizin met enn disiplinn dan nou lavi. Enn ler leve, enn ler dormi, enn ler manze, inpe mouvman dan nou lekor, inpe lexersis, pou ki nou lekor res an bonn sante, parski lasante se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Pran ou lekor kont pou kapav fer ibadat Allah. Pran ou lekor kont pou demin ou kapav debout pou fami. Pran ou lekor kont pou demin ou kapav debout, vedir pou protez ou fami. Pran ou lekor kont pou demin ou ankor ou zenes, ou ariv 50, 60 an, ou ankor solid, ki ou kapav debout koz avek ou garson avek enn lotorite. Pran ou lekor kont demin, kan ou bizin protez ou fami kont latak de bann lennmi, ou kapav debout. Pran ou lekor kont, kan i'lanul jihad, kan arive enn zour ki arive ki Islam an danze, ou parmi bann dimoun lor lalis, ki mem avek ou laz, kouma Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, 96 banane enn bolom, li pe debout dan le ran de bann moujahidin. Sa kan sa? Kan ou pran ou lekor kont, kan ou donn li so haq, kan ou fer ibadat, kan ou repoze, kan ou manz kiksoz ki bizin, kan ou pa'nn detrir ou lekor, sa se haq ki ou lekor ki bizin. Alor sa se lansegnman de Lislam ki nou bizin pran kont, frer an Islam, viv enn din balanse, fer ou ibadat, napa aret fer namaz, napa deles ou ibadat, napa deles Allah subhanahu wa ta'ala, me lager pou dunya, travay, aprann, ogmant ou konesans, ale al gagn ankor sertifika, vinn enn dimoun for, vinn enn kominote intelektiel, vinn for finansierman, vinn for o nivo sosial, pa bliye ou devwar vizavi Allah, pa bliye devwar vizavi ou fami, pa bliye ou prop lekor, e se sa ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene pou nou kom solision, me malerezman, nou finn tourn ledo, me pa ankor tro tar, retourn ver Allah, retourn ver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.